Niin, tervepäivast. Enne kõike, enne alustamist, ma tahaksin tuli teiega sellise mõtted jagada, et kuidagi tõhustada motivatsiooni ladina keele õppimiseks või ladina keele õppe edendamiseks. Nüüd ma mõtlesin esialgu, mis pakub õpilastele kooli huvi ladina keele õppimisel, miks sellest on kasu ja miks seda peab õppima. Siis ma mõtlesin, et ladina keelt on tõesti nagu tore õppida ja selles on suur kasu, sellepärast mitte sellepärast rikastav sõnavara, kuna me teame, et eesti keeles on väga palju ladina keelest pärit sõnu, olgu mis tuli ladina keele sisse enemasti läbi saksa keele. Aga näite, kui me õpilane tahab navigeerida internetis, siis ta saab aru, et see tegusena navigeerida pärineb ladina keelest, kus on navigaare, meresõitma. Siis kui õpilane tahab näiteks klassikatele ekskursiooni, siis ta mõte selle sõna peale, mõte võrsõna ekskursioon. Eks, see on eesliide, ekskursioon tuleb sõnavarastis ladina keelest. Kurere, kuro, ma jooksen välja, ma ruttan välja. Kui teen ekskursiooni, ma teegi välja sõitu, ma ruttan linnas välja, ma teen ekskursiooni. Eks nimet tähendas siis emaldamist kuskil, eks siis linna. Kui näete, kui ma joon espresso, seal on kohe näha, et see espresso pärine ladina keeles tegusõna premere, see on siis suuma, vajuma. Genietasi on väga palju sellisel väljendil. Kui nende ema ja isa suhtlevad ministeriumiga, siis tuleb meelde selline tegusõna kui ministraare, mis tähendab teenindama. See tähendab see, kes istus ministeriumis, peab rahvast teenindama. Ta on teenindaja. Genietasi on tuhandeid sellised sõnu. Ja siis see rikastav sõnavara, see on võimalik ka väga palju, ütleme, on väga palju tuntud koorilauled, näite, mis on ladina keeles, ja siis on võimalik minna nende laulda, vaikka aru saada nende laulude sisus. Ja ladina keele teadmine aitab kaasa ka teisi romaani keelte õppimisel, eriti Spaania ja Itaalia keelt. Ja üldiselt on sellise kultuuri tunnus meil. Ja aga lemme siis unusin pakkuda üks lausete nimekiiri. Ja selleks, et natukene tekitada huvi ladina keele vastu, ma loeksin neid lauseid ja ma kommenteerisin ka neid üks teise järel. Andes ka mõningaid mõtteid, mõningaid juhiseid keele õppimise, keele grammatika õppimisel. Ja selles, mis puutu häeldusesse, see on üks suur debat, sest kuidas õieti täna kooli, täna päevu häeldata ladina keel. No kaks põhisuunda, väga lühida, sellepärast see on väga selline keeruline debat, mis on kestnud sajandeid. On kaks põhisuunda, kas kasutada klassikalist heldus, see on see nimetatud taastatud heldus, see on see, mida humanisti renessansi ajal tahtsid taastada, et siis heldati ladina keelt, nii nagu arvatavasti heldati esimeses sajandil, enne Kristus, pärast Kristus. Kuidas täpselt see oli, keegi ei tea, sellepärast see vana roomlase pole ju lindistatud, sagestisi ei ole. Aga ütleme nii, et on võimalik romaani keelte võrdelemise teel ja siis kasutatud teisi filoloogilisi vahendeid on võimalik järjendada, kuidas heendus võiks olla. Ja teine variant, teine põhisuund on see heendus, mis on täna peo kasutusel katoliku kirikus. Kuna ärge muunustage, me katsunud kõigirid on täna päevu veel Vatikani riigikeeleks.
Vabbè, che fai Omero, si decresta, enciclica e on posta proprio. E si alza là di una chiesa, e si snetto in vita, se qui che ne se mai, ma qui beh, ma qui mi dispiace che entra. E una, molto di là di una chiesa, Hedus, Gottis, Omax, Aia Loris, Sarengo, Alates, Antica, Aia Lupus, Levi Kesca, Aia Usa, Aia, muti a tumultu se ja nende muutu se kaksi siis arvista taakse ja kun kui me teina nende kuulamme sellisen veidini nappu ecce panis angelorum on kasuttattu sitä fonetikka missä on kasuttu se appellini de polsarne in Italia koste che dico la di una che per fuite ma te che dico la di Italia che non romani che il pubblico se mi sono dati una chiede da quel che ne è da ja siis kasvattatti sitä fonetiikka, sitä kasvattatti sitä kieli tausta, kun se latina kieli on peljarenenut, ja peljarenenut suullisessa kielessä, se rahva suusta. Ja siis se ei ole vale heilata, ecce panis angelorum, avata mitte ecce panis angelorum, kun juuri sitä palatizazioon, ei ole gi, visu vuola istra, se natuurin vuoras, helik, ak mulle madonna igel mulle madonna igel se le frasi avanti vasti si mette sai andi casu tatti just g si è che vi pax pakis angeli anche loro che dietro si a che sta ia si come vi e da cuore da set me la sai andi si mi fa fare tre zeri teatro consonanti si sono igel ca mi c'è da ecce paci regina angeli e niente si kille sia Aquinos pyhä Tooman ja pyhän Selmos ja syvä mitte keskaajalla kosta siitä lähinnä keisi teksti näde heitä mutta ei näin näin kuin esimisajan ja keisi Augustus vi ennen Kristus ja syvini Plinios vi Seneca niitä siitä klassikallisia perheä on jaottori niin selvä tuli varmistata ja sitten mä pakkasin veljä siellä kun stekki yksi sellainen heili, sellainen konsonant, pakko kaksi variantia, mä luen yhden ja teissä järki. Tai mä alustasin siis ensimmäisen lauseen. Ensimmäinen lause on ad majorem dei gloria, ad majorem dei gloriam. Ja se on kohe neha. Siinä voimme eristata prepositioni per isalmuses, ad, mille jernet accusati kaks, accusativi, kenes, sana, se tenda, majorem ja gloriam. Così hyvä, gloria on istituto sana, quelli che ne paljon tuntuu, gloria in excelsis Deo neces, au jumala le curges. Kirikolla on tässä on aika paljon kasvattu sen. Gloria, gloria, gloria ja gloria on accusativi kielen. Se on siis accusativus, se perineb latina kielen verbis, accusare, mistä ei ole syyllistämä, sinne syyllistämä kielen. Mistä perine sellaista tegusena. Ja se on sihitti, se pikemmin oikein oltu osa sihitti se kene. Ja vasta kysymykselle, ketä, mitä. Ja sitten kun alkaa analyysimaan, dei on se sana, kuinka tehtävä, sellaisessa lauseessa, ja suure alteheka, sen epäläisen tehdä Jumala, deus, dei, deus on nominativis, se on alus, se on subjekt, dei on genitivis, se on siis teiendi kene. Ja vasta kysymykselle, kelle, mille, kelle oma, mille oma. Ja siis on lihtne hakata tönkima. Sitten meillä on majorem, alus vor on major, missä on keskminen vördelus aste, tämmöinen keskvörre. Majore ja gloria me näemme molemmat löppivät sille ammika,
se am am, se tenta omatussöna ja söna yhdintyvät. Käänes, akusati, arvus, se tenta siis ainsuses, yks au, mitte mitu. Ja käänes arvus ja soos, grammatillises soos. Ja siis kui tõlkida eesti keelde, siis meil on suuremaks auks, ad majorin gloria, kelle auks, vot siin see genitiiv vasta küsimusele, kelle oma Jumala suuremaks auks. Näeme siis teisse, siin võib selle juurde tulla väikest mitagi lühidalt lisata, et see väljend ad majorin de gloria akronüümiga lühendina ka AMDG oli kasutusel jesuitide poolt, et endab jesuitide ordu tavatses lisata oma kirjutistest tavalisel algul seda akronüümi, seda lühendit just selleks, et pühendada, nõttega pühendada teatud teos või kirjutis Jumalale. Ja see mitte ainult katoliiklikus keskkonnas, mitte ainult katoliku kirikus, näiteks on teada, et Johann Sebastian Bach kasutas ka seda lühendit oma teostes. Ja kas seda täpselt AMDG või siis SDG Soli Deo Gloria. See on selline lühend, mis on kasutatud nii katoliku kui ka luteri kiriku. Siis lähme teise lause juurde. See pärineb Johannese evangeliumist teises peatükkist. Ja need on Neitsi Maria sõna. Ma loin aeglaselt, et saaks ilusti kuulata. Quod cumque dixerit vobis facite. Quod cumque dixerit vobis facite. Ma ütlen praegu facite, ja ma kasutan seda katoliku kiriku heldustraditsiooni järgi. Aga võib selle teise taastatud helduse järgi ütelda ka facite, ja siis tehke. Quod cumque on akkusatiivis, see on siis osa sihitise keele, mida, ja tähendab mistahes, tähendab nominatiivi mistahes, igaüks. Ja siis tõlkes, quod cumque, mida iganes, dixeri, siin on tegusõna, verbo tegusõnas dicere, dikere, ütlema, mida iganes tema teile ütle, vobis on teile, nobis on meile, koma facite, või siis facite, tehke keskikõnevis, imperatiiv. Mida iganes tema teile ütle, seda tehke, rääkides Jeesuse kohta. Kolmas lause, see pärineb keiser Augustuselt, kes siis suuri esimese sajandi peras Kristus aastat 14. Ja selline hästi lühike lause, festina lente. Ladina keel on väga tähenduslikka, et kahe sõnaga on võimalik välja palju ütelda. Tähendab, et on väga mõjuv ladina keel. Kuidas me võime seda tõlkida? Lente on adverb, on määrsõna, kuidas midagi teha. Ja siis me võime seda tõlkida aeglaselt. Ja see määrsõna ja verb tuleneb, ütleme nii, omadussõnast, lentus.
lentus, lenta, lento, lentus, mes, so, pur, lenta, naiso, pur, lentum, kesso, pur. La di Nachele son col, grammatica di su, se da mica este che è e io, se ne metto le parli, stata la di Nachele, per mi sento le veri, stata. Kun eritti siis, kun myöntäisi tälle perin, että omat on sönä ja nimi sönä yhdistyvät soos, kenes ja arvot, siis suku, grammatin suku, tulee teata, että oman data on oluinen. Ja festina. Festina, teiku sönä pyhivormo, festinare, festino, minä ruttan, minä kiustan ja festinare kiustama, ruttama. Ja siis festina, lente, voi tölkitä isti keille sellaisen syönnäkään, että kiusta aiglasen, rutta aiglasen, mitä se tehdään. Kyllä kun mä sanon rutta, kiusta tai aiglasen, kun mä kiustan, siis mä ei tee aiglasen. Teistä syönnäkään on isti keille sellainen väljentysviis, että taassa sõuad, kaugemmalle jõuad. Se on selle lause mõte. Vähemmän se tehendus, mis on siellä taga. Siis lemme natukene edasi järgmise lause juurde. Se on natukene pikem lause. Ja siis ma taasin väga lühidalt ütelda, et lausete tõlkimisel ladina keeles eesti keelde, kui lause ei koosne kahe sõnast, nagu praegu lugesime, et festina lente, vaid lause koosne näiteks 7, 8, 10 sõnast, kuidas saab õpilane orienteeruda, kus ma algan. Ja siis soovitatakse tõlkimisel ladina keeles eesti keelde, et kuna alus ja öeldis ei pruugi kõrvuti olla. Tavaliselt eesti keeles on. Ma ei hakka siin kellegi eesti keelt õpetama, aga ladina keel ja eesti keel erinevad. Ka on selle poolest erinevad. Selles mõttes, et pikemate lausete puhul, eriti seal, kus on arvukaid lause laiendeid, on võimalik, et alus ja öeldis on ladina keeles lahku viidud. Väga kaugel. Siis õpilane ei saa orienteerida, kust alustada. Ja siis tõlkimist tuleb alustada lausepea liikmetest. Ja siis sõnadeist, ütleme nimist kannavad lausepeamist mõtteid. Ja siis kõigepealt tuleb leida üles verb, tegusõna, ueldis. Siis määrata selle vorm ja esialgne tõlge. Ja siis otsida, kus on alus. Alus on tavaliselt nominatiivis. Ja siis järgmiseks lause liikmeks, mis tuleb leida, on sihitis, mis on üldiselt akkusatiivi käänes. Need on kolm, ütleme nii, põhiprinsiipi. Neid on rohke, aga ma ei hakkasin neid loetlema. Aga sellise lause puhul, mis nüüd tuleb, mis on pikem kui eelnevad, võibolla seda prinsiipi me võime natuke praegu rakendada, kasutada. See on võetud Matteuse evangeeliumis 22. peatükist. Reddit ergo quae sunt Caesaris, ma kasutan seda katolikus kirikus kasutusel olevat hääldust. Reddit ergo quae sunt Caesaris, Caesari, et quae sunt Dei, Deo. Aga me võime ka hääldata Caesaris ja Caesari. Seal kus tekiva sellise hääldkonna kui C, K, J, G, me võime valida, mida kasutada. Vastavalt sellele kontekstile, kus see lause leitakse. Ja siis, kui me tahame seda natukene analüüsida, otsime üles, nagu ütlesime siin, kus on õeldis, kus on tegusõna. Ja siin on lihtne, sest siin on päris lause alguses, redite,
Sjon teko sen reddere, missä on siis antma takastama kolmantas pyrkonnast. Ja sunt. Sunt on olema, teko sen kolmas isi mitmus on limadon. Siis otsimme alust, subjekti, missä on tabelissa nominatiivis. Ja siis lopussa vaatamme ka, kas on mitäkin akkusatiivis, kas on ka sihittis. Ja siin leijamme ka sitä Caesaris ja Caesari, Caesari. Yhdessä sõnassa on is, lopussa teillä on i. Ne on erilaiset kääntäjät. Siis Caesari on datif, se tendab vasta kysymykselle kellele, millele. Se on sihittise määruse keene. Ja genitiv, kuten juba varten ytlesin, on se täiendi keene, missä vasta kysymykselle kelle, mille, kelle oma, mille oma. Ja siis kuidas me saamme tölkitä? Reddit ergo. Ergo on naku, siis seega järelikult, siis anke siis keisrile, siis ergo on seega järelikult, siis anke siis tagastage siis keisrile need asjad, mis kue sund keisarissa, need asjad, mis kuulu keisrile, mis on keisri oma, selle pärast on genitiivis käene. Ja quae sunt dei, deo, illus casse caesaris, caesari, dei, deo. Se on kuin sõnamäng natukene. Ja anche siis jumalale, mis kuulub jumalale. Dei on genitiivis, kelle oma, jumala oma. Deo, vasta kysymuselle, se on dati, vasta siis kysymuselle, kellele, anche jumalale. Seta, missä on Jumala oma, ytlemme niin, kui tölkitä sõnna. Siis lähemme järgmise lause juurde ja võtame Salomoni raamatust yhe lause. Persona Felix, qui invenit sapientiam. Persona on kuitenkin tuntu, se teisti kielessä on kasvattu se person, olemme person teistä minikoutti yhdyskunnan tekelasta. Tehtsat isikut, persoon. Felix on ka isikunimi ja kuulub ka isikunimede varamusse. Felix tähendab õnnelik. Qui invenit sapientia. Qui on relatiivpronomi, se tähendab siduv asesona. Pronomen relativo latina keeles. Invenit on tegusena, invenire, se tendab siis leitma. Ja sapientia on ka esti tuntu sõna, sapientia. Sapientia, sapientie, esimese käenkonna sõna, naisost. Sapientiam, se em, sõna lõppus teistä seda akkusatiivi, osa teitist, mitä. Ja siis on lihtne tõlkida, sest meillä on alus, olemas persona, Felix, alus, mis subjekt ongi nominatiivis, siis on lihtne üles leida lause kontekstis. Persona Felix, õnnelik inimene, kui invenit sapientia, kui kes siduv asesona, invenit leiab sapientiam, mida tarkust. Õnnelik inimene või õnnelik on inimene, kes leiab tarkuse. Järgmine lause on Svetoniuse katkendist, teose katkendist. Svetonius teame on üks ajaloo teadlane, kirjanik, mis elas esimese ja teise sajandi vahel suuri aastal 126, nii et sellise klassikalise ladina keele esindaja. Ja hästi lühike lause. Siin ei ole vaja mitä kiiriti leida. Diem perdidi,
DM perdidi. Se M, se consonant, se una ne può si fa utile mulle mita, che se aita, tu vastata, kene, itsemeni. Ja onki, accusativ, accusativ. Tavallisen M, olgu am, umi, M, tehistä tavallisen sanan lyppus akkusatiivi, mitä, ketä. Diem, se on pyhi vo, on nominativi dies, genitiivis diei, dies, diei. Diem on akkusatiivi, ja se on per. Diem perdidi, perdidi on aktiivi kindla kõnevisi teis minevik, ehk siis perfektum ladina keeles. Se tähendab olen sõnalt päeva kaotasin. Päeva olen kaotanud, ehk siis olen kaotanud päeva. Natukene tõlgendada ja teismoodi tõlgida, aga siiskisema tähendusega omeiselne tulemus, et olen unustanud head tegemast. Järgmine lause. Järgmine lause perineb Matteuse evangeliumis 19. peatükist ja see on lugu rikkast noormehest. Ja se on siis niimoodi ladina keeles. Ennen kõike selle katolikutime kiriku häilduse järgi. Magister, quid boni faciam ut abeam vitam eternam. Magister, või siis magister, se on eesti keele hästi tuntud sõna, näiteks magistrigraad. Magister on siis õpettaja. Magister, quid boni faciam ut abiam vitam eternam, propettaja, quid? Se on kysymys. Kysy asesõna, quid, mitä? Quid boni, bonus, bona bonum, quid boni, mitä head? Mis head faciam, ma pean tegema, ma teen, ma peaksin tegema. Verbo, tegusõna, facere, mi facere, tegema. Et ut abeam vitam eternam. Ut, selleks et, või lihtsalt et. Abeam, et mul oleks, aga tõlgime esaksin, näiteks. Vitam eternam, igavest elu. Vita eterna, se on nominativis, igaven elu. Ja se on vita, on elu. Siis on esimese käänkonna sõna ja naisost. Ja eterna on omadussõna. Ja selle omadussõna kohta on kolm pühivormi, mesost, naisost, kessost, eternus, etern, eternum. Ma võtan siis eterna, kuna vita on naisost. Ma pean võtma selle omadussõna naisost vormi, ja siis eterna. Ja ma hakkan käännama selle järgi. Ja siis vita eterna. Vitae eterne, vitam eternam, accusativis, mita. Ja siis järgmise lause juurde, mis on väga tuntud ja väga lühike, kolm tegusõna järjest. Ja see perineb Julius Caesarist. Veni, vidi, vici. Veni, vidi, vici. Me peame kiinni sellest, mitä me rääkisimme algun häilduse kohta. Veni, se on tegusõna venire, tulema. Neljanda pyrkonna tegusõna. Vidi, se on videre, nägema. Se on kolmanda pyrkonna tegusõna. Ja vici. Se on kolmanda vincere,
Vincere col mandato con devo suona. Veni tu lin, vidi nekin, vici, vici, voizin. On käyks kolmas variant heillä se, selle, mai syvänneks ellesse, että voi monet tölkivät, se, tölkivät heiltävät sitä konsonanttia si on esti kielen järki, selle kielen tausta järki, kun oppilaan oppii. Ja siis ei ole välistetty tuon kunnakaan sitä kolmanta variantti sitä vastaavan just sellelle kielen taustalle, kun oppitaanko se kieltä, siis viitsi. Eestis erittäin. Vaikka kun voimme kiinni pidetään on kahdessa variantissa, kahdessa põhisuunnasta. Viki või viici. Järgmine lause on, on Cicero, Cicero, Vicicero lause oma. Kõik on oige, teoreen yksi on vale ja teine on, on oige. Vastava traditsioonele, keeletaustale, harjumusele, ja tahtatud heldusele on kõik vastuvõitava ja aksepteeritud variantid. Oluline on see, et me teame, milles me räägime ja me teame, miks on nii. Ja see debatt on üleval, see debatt helduse kohta on olemas. Aga ütleme nii siis Cicero. Consuetudo est quasi altera natura. Consuetudo est quasi altera natura. Koe on eratunta siinä tekosöönä lihne, est, se on kuin saksa kieles, ist, englis kieles, is, siis oppilaane voi söönade otsimisel kohe mitäkin eratunta, mis on teemalle omane, mis siis sarnane mingi muu kielikä, mitä ta on oppinut. Consuetudo on come tava harjumus bruk, eesti keeles ka. Ja est, ütlesime, see on tegusõna. Quasi, quasi on quam plus si, ütleme nii, just kui, otse kui, just nagu, variante on palju, aga siin me võime lihtsalt öelda nagu. Nii, harjumus on nagu, natura, che se tunne era sulla natura, nature, näiteks ingleskeeles. Natura on siis iseloom. Ja altera, altera, alterus, altera, alterum. No siis teine. Me võtame, kun natura on naisost ja kuulub, sõna, mis kuulub esimesele käänkonnale, siis omadussõnale kasutame ka. Võtame ka selle omadussõna naiso vormi, mis on altera. Me jätame kõrvale alterus, alterum, ne meid ei huvita, kuna natura on naisost. Peavad ühinduma soos, keenes ja arvus. Harjumus on nagu teine iseloom. Järgmine lause, jälle Cicerost võetuna, Cicerost. Onesta vita beata est. Onesta, kohe õppilaane tunne vera honest. Vita esines, juba, juba varem esines. Ja beata, beatitudes, olla, tule meelde, ja est. Nii, tegelikult, kui see lause on iseenesest üsna lihtne tõlgida ja aru saada, isegi inimene, kellel on vähe ladina keele teadmisi, võib oletada, mida sa võiks tähendada. Onesta vita beata est. Vita on elu, onesta on aus, või austusväärne, est on, ja beatus, beata, beatum on õnnelik või õnnis. Beata ja vita ühinduvad. Nii et nominatiivis, naisost ja aisusest. Aus elu, vita beata, aus elu on õnnelik.
onesta vita, beata est aus eiu on oneri. Iermine lause, perine bielle, cicerost, vana Roma, cuneme kirjuttis test, die popularen ja esti tuntu, et ei saa, ei ole võimalik mitte kujetta citeerimatta. O tempora o mores, nyt jos ime, siis on vokativi kene, o vokativus, tekosöönä vokaali, hytma, kutsuma. Siis esti kielessä räägittäkäs aikaa kutsumise käändest, ytte käändest. Ja kasvatakse siis, kun pyrdyttäkse käändekin puoleen. Että on yksi väga tuntu ilus vanha roma lause, mi parve nero cane. Se on ka ytte käänne, kutsu omu eikki nero laula, räkkides keisarist nero, mi parve nero cane. Ja siis meillä on siinä se esimene söönä tempora. Tempora on se pöhivorm nominativis on tempus, tempus, temporis, tempus nominativis, temporis genitivis. Aeg, aja. Aeg, astaeg, aja vahemik. Aga se voi tähendada ka, kuna sõnadel tihti on ladina keeles, mitu tähendust. On ka rasked olud, rasked ajad, hädad, õnnetused. Ja teine sõna on mores. Mores, mores on siis mitmuses ja sen põhivorm nominatiivis ainsuses on mos. Mos. Mos ja genitiivis, moris. On oluline nagu eesti keele puhul õppida ladina keeles nii nominatiivis sõnu kui ka genitiivis. Sellest on kasu, et keelata siis teisi kasu, selleks et keelata sõna kasutades teisi käendeid. Ühesõnaga, mos tähendab harjumus, tava, loomus, omadus, aga või tähendab ka seadus, juhis. Ja on sellised väljendid nagu neite sinemore. See on siis epare ilma seaduseta, ilma juhiseta, epareegil pärane. Või siis inmorem, siis on korrapärane, seaduspärane. Ja siis, kuidas võime seda tõlkida o tempora, o more, mis esinevad mõlemad sõna mitmuses. O ajad, o kombed, näiteks. Järgmine lause on Ennuse. Lause Ennus oli üks Rooma luuletaja, kes elas ja tegutses teise ja kolmanda sajandi vahel enne Kristust. Ja on tuttu selle poolest, et ta võttis kasutusele kreeka mudeleid kirjanduses ja ka üks esimesi. Ja aga teemas on ainult siis olemas vaid fragmentid tema teostest. Ja üks selline fragment, üks selline lause on selline Amicus certus in re incerto cernitur. Vi amicus certus in re incerta cernitur. Amicus, väga tutut sõna, amicus, amicus, amici, sõber. Certus, certus, certa, certum, kindel. Re, res, nominativis on asi, näiteks res publica, avalik, ühiskondlik asi, ehk siis vabariik. Res in certa, in certus, in certa, in certum, siis epakindel,
ja Tjernitu. Nyt se lause lyppus on tekusyynä. Sille tekusyynä pyhivormit on Tjernu, Krevi, Kretun, Tjerneri. Sitten entä siis näkemä, merkkämä, eristämä, erätuntma, tunnettama, arusaama ja siis tölkimiseen voi kasvatella sitä, mitä tuntuu, että on kuitenkin sovellik sellaisesta kontekstista. Kuitenkin sovellikko sellaisesta kontekstista. Amicus certus, kindla supra, cernitu, teko syynä, tuntakse era, kus, in plus ablativ, in, preposition, essona plus ablativ, in re incerta, kindla supra, tuntakse, epa kindlas ulugoras, epa kindlas asias, epa kindlas situationis ulugoras. Ierni lause on descartese, oma, cogito ergo sum, which is cogito ergo sum. Sum on lihne, se on olema tegusena, olen, esimeneisik, ergo mi ubanegimi varen, seka, järelikult, ja cogito, on tegusena cogitare, vi cogitare, siis kaalutlema, mõtlema, läbi mõtlema, järele mõtlema. Ja siis kuidas me võime seda tõlkida? Cogito, ma mõtlen, ergo sum, see järel või järelikult olen olemas. Hästi tuntud lause sellest matemaatikus, füüsikus ja filosoofist. Järgmine lause on kreeka filosoofi, 4. sajandi kreeka filosoofi oma, 4. sajandi enne Kristust muidugi. Hippokrates, ars longa vita brevis. Et see lause pärine siis kreeka arstist, 4. sajandi kreeka arstist Hippokrates. Ars longa vita brevis. Ars on kunst ja vita esines juba kaks korda elu. Longa ja brevis on kaks omadussõna. Mõlemad sõnad ja mõlemad omadussõnad on nominatiivis ja on mõlemad naissoost ja on ainsuses. Ehk siis ars longa, kunst on pikk, siin tegusõna olema esine, aga ladina keele kui tihti jätta era tegusõna olema. Ja siis ars longa, kunst pikk, aga me võime tõlkida, kunst on pikk. See tähenda, see on pigem kui pikk, see on kaua kestev. Ja vita brevis, elu lühike. Et järgmine lause on pärine Horatiusest, siis esimese sajandi luuletajast. Ja see on selline, aurea mediocritas. See on, mediocritas on kesktee, see on naissoost, nominatiivis, ainsuses. Ja aurea on omadussõna, mis ühildub sellega. Jälle ainsuses, nominatiivis ja naissoost. Aurea mediocritas, kuldne kesktee. Järgmine lause. Gloria in excelsis Deo. Esti tuntud kirikul laulade kasutused. Gloria, au, auhilgus. Kellele, Deo, dativis. Gloria in excelsis Deo, gloria, au, kellele, Jumalale, kus, in plus ablativ. In on essona ja sellele järne ablativis olev sõna, mis on siis excelsis. Au olgu Jumalale kõrges.
Iernelause on avel Horatioses est in vice carpe diem, estimene on quesque cunevis decusuna, et Athene on diem, son sis diem iuba esines me vattasime, en dies diei, son sis ni messos qui naisost suna, dies, pev, et diem on accusativi, son sis osa, osa sihittis kene, mis vasta kysymuselle, keta, mita, carpe diem, carpe on carpere, carpere tenda latina kieles kitkuma, korjama, keima, tuttama, ja on isäkin sellinen veijänä kuin viam carpere näiteks, mistä tenda teet keima, viivi, teekonda, ettevõtma. Niin, et carpe diem, me voimme tulkita sellisen viisi, noppi päivä, noppi päivä, ja ehk siis kasuttaa hesti päivä. Mone tulki vaikka se, että oppisteismo on joku naudielu, vaikka niin se on hyvä tulkentamisen ja interpretaationi kysymys. Järminen lause on siis Locke's John Locke, se on inglesi filosof, suuri siis 80 sajandin alkuun, ymmärsi. Tabula rasa, tabula rasa, tabula, tabula. Tabula on ka aluseks yhdelle eestikieliselle sõnnalle, tahvel, tahvel, se onkin se otse tõlge, tabula on tahvel. Tabula on nominatiivis, naisost, ja ainsuses yks tahve, tabula ja rasa. Rasa on siin kasutatu omatu sõnana, tenda, seda voi tõlki nagu puhas tahvel, aga see rasa tegelikult on see perfetti partitsiip passiivis ja vastab eesti keelele nimetatud tut kesksõnale, no näiteks selline lause nagu näiteks vox audita, vox audita kuuldud hääl või siis scripta manet, et siis kirjutatud teht seili, vot see kirjutatud, see kuuldud. Ja siis siin on üks tõlge nagu puhastatud tahvel. Et siis ja see põhivorm esimeses isikus on rado, rado ja siis radere, krapima, pühkima, puhastama, nii edasi. Järgmine lause on võetud olimpiade viisist ja see on Citius, Altius, Fortius, siis Citius, Altius, Fortius. Ja esimene on siis mõle kõik kolm on keskvõrre, see tähenda siis, et Cito teda ruttu kiiresti, aga Citius kiiremini. Vi altus on kõrge, aga altius on kõrgem. Ja fortius, fortis on tugev, aga fortius on tugevam. Ja siis, kuidas me võime seda tõlkida kiiremini, kõrgemale, ja tugevamini. Ja tegu sõna citare muidugi tähendab lükkama panna. Järgmine lause on Ovidiusest. Siis üks klassikaline autor
lulettaja kirjamies. Abeunt studia in mores. Abeunt studia in mores. Yksi öin on heistä erätuntut, kun erätunta studia studies. Ja sitä voi tölkitä niin moni. Haridus jättää jälje keittumiselle. Mores, mos moris, me vaattasimme kavare, on tava, harjumus, keittuminen. Ja se tenta tegelikult siitä laajemmas nagu tehenduses, että tegevus muuttuu harjumiseksi. Ja kuna se tegusöönä abeunt, selle aluseksi on tegusöönä abeo, abire, iseenesest abire tendab eraminema, lahkuma, siirduma, murduma, muuttuma. Ja onkin se muuttuminen millekski, se tegevus, mis muuttuu harjumiseksi, se tegevus, mis läheb yle harjumiselle, on selles mõttes. Järgmine lause on videosest. Mielu videos, nil consuetudine maius. Nil on nil. Mitagi, pole mitagi, mitte mitagi, ei mitagi. Consuetudo on harjumus, anche se on consuetudine, se on ablativis, ablativi genes. Si, ja maius. Maius, mis on siis tehtsam, võimsam, suurem, odulisem ja võib niimoodi seda tõlkida niil maius, nagu pole midagi tugevamat milleski konstituudine ablatiivis, ehk siis harjumusest. Ja ablatiivi keene on kõige raskem, kõige mitmekesisem tõlkimisel ladina keeles, eesti keele. Järgmine lause on jälle võetud Ovidiusest, mis tema teosest Tristia. Ja bene, kui laatuid, bene viksid. Bene on lihne, see on hästi. Qui se on relatiivpronomen, siis siduv asesöna, aga siin on subjektina, alusena. Ja siis on kaks tegusöna, laatuid ja viksid. Esimene on tegusönast lateo, laatuid latere, mis on varjatud, kaetud olema või peidetud teises pürkonnast. Ja viksid on vivere, elama, kolmandas pürkonnast. Kui kokku panna siis bene, kui laatuid, bene viksid. Se tenda, kui, kes on elanud laatuid, tagasi tõmbunult, märkamatul viisil või silmatorkamatult, bene viksid. On hästi elanud. See latere ongi see kannab seda tähendus, et peidetuna, kaetuna, varjatuna elama. Lähme teise järgmise lause juurde. Deo patrie amicis. Deo patrie amicis. Kui kolm on dativis. See tähendab vasta küsimusele, kellele? Deo, kellele? Jumalale, patrie, isamaale ja amicis või amicis, sõpradele. Ja seda me võime tõlkida nagu Jumala, isama ja sõprade eest. Aga sõnalt oleks tähtiivis vasta küsimusele, kellele, millele. Järgmine lause. Pärine profet Jesaja raamatust. Vox clamantis in deserto.
vox clamantis in deserto, vox vocis hell. Colmanda ken con sona, naisost, clamans clamantis, clamare on hytma, kutsuma, clamans on particip presens, olevic. Clamantis is teistab genitivi, kelleoma. Kelle hell, this is hydia hell, curbes. Desertus, muito che sin antolkes curbes, aca desertus isenes est on perfetti partizi passivis, sonas deseros et enda mahayet, ma vi lahkuma, vi mitte holima, ongi se curbes, ongi se koht, mis on mahajettu, kun se ole mitte mitagi, ja mis se ole hoolettu. Selles mõttes tõlgitakse sõnaga curbes, aga in deserto tähendabki iseenesest kohas, kun se ole mitte mitagi, mis on mahajettu. Deserto loko ongi se mahajettu koht, mitte hoolittu koht. Hyydia hell curbes in deserto, in plus ablativi, teistä kohta. Jeminen lause publicus Siusest. Sirus, eli praset oli Siriast perit, esimerkiksi saiannis ennen Kristus, aka elas ja kasvas yles Italias esialgus orjana, ja siis tema veglia paestvate oman juste perasta temasta saika jäse hilja kirjamies. Ja tämä on väga tuntu tema sentenzi de puolesta. Publicus Sirius, iniurie remedium est oblivio. Iniurie remedium est oblivio. Est on coera tunta, lihne, se on tegusena. On. Oblivio, oblivionis, oblivion. Naisoft sona nominativis iaisuses, se on siis unustus vi unarus. Ja remedium, remedium on siis curavim, ja iniuria, iniurie, se on esimese kenkona sona, naisoft. Ja aisuses. Ja siis mitä se tehdään? Remedium iniurie est oblivio. E siis ylekohtu vi epaoigluse vi solvamise ravim. Se on se iniuria tehendus. On unustus. Vi unarus. Järne lause on esimesessä saiannis perästä istus elävasta issa kirjamehest ja filosofis ja riigitegelasest Seneca. Docendo discimus, vis docendo discimus. Uppettades uppime. Tego sonas discere, discere, uppima. Ierne lause. Perine per evangeliumi Lukase evangeliumi esimerkiksi peatykkist ja ne on Ingel Gabrieli sanat Neitsi Marjalle Ave Maria grazia plena Dominus tecum grazia plena armo teis sa armo leitno Dominus issant, se on siis nominativis, teise kenkon messost sona dominus issant, tecum, cum te, tecum, cum on sellainen assosona, mille jären on alatti ablattii, te ongi ablattii, sinuka. Järmine lause on natukene sellainen pikem ja se on Pyhä Johannesest
Sic enim dilexit Deus mundum, ut filium suum unigenitum daret, ut omnes, qui credit in eum, non pereat, sed abeat vitam aeternam. Si non coherat unta, cuson alus, Deus, iumal, nominativis, mesost, dilexit, tegusena, armastama, perfectum, teis minevic, mundum, mundus, mundi, mundum accusativi, se on siis vasta kysymyselle, mitä Jumal armasta, Deus dilexit mita mundum, mesost, ja teiselle kenkonnalle kuuluu sana, ut filium suum unigenitum daret. Daret on tegusena, antma, filium suum unigenitum. Jernevat, järjes on kolm, accusativis olevat sana. Siis on filium, poega, nimisena, suum, possessivonomen, tema, ja unigenitum. Se ytle meille väga selkeästi tegon accusativi, no? Koheratunta, ketä. Se on unigenitum, on perfetti particip passivist, verbis, gigno, gigno, genito. Nunda, sic, on jumal maailma armastanut, dilexit Deus mundum, ut filium su unigenitum daret, et ta oma unigenitum, aino syndinut, filium, poja, daret, on annut. Ut omnis qui, yksi, kes, credit, credere, uskuma, in, preposition in, plus accusativi, in eum, yksi, kes temasse, usum, non pereat. Pereat, perire, pere o perire, se tenda siis kaotsi minema, hukkama, hukkuma, hävima, kaduma, et yski, kes temasse usu, non pereat, ei hukkuks. Sed, vait, abiat vitam aeternam, jelle accusativis, aka naisost olevat sõna, vitam aeternam, igavest elu, igaven elu olet litsal vita aeterna, nominativis. Abiat vitam aeternam, et tal oleks igaven elu, et ta omaks igavest elu, kui me taame sellitada accusativi. Järgmine lause on Pontius Pilatuses. Sõnad est. Quid est veritas? Quid est veritas? Küsi fasse sõna. Quid? Mis? Mis assi? Est on tegusõna, olema, ja veritas on siis tõde. Quid est veritas? Mis on tõde? Siis le medasi järgmise lauseka. Se on yksi raitkiri, missä on leida se Tartu inglisillä. Otsium reficit vires. Otsium. Otsium on puhkus. Vires. Vires on sellainen epäregliperäinen sõna ladinan kielessä. Naisost. Viskus. Esine nominatiivis. Accusativis ja ablativis, vis, vim, vi, sin vires on muito, voiks olla mitmuses, kas nominativis, vi accusativis. Selliset juhul konkreetset on accusativis, et siis vires, virum, genitivis, ja viribus, ablativis. Otium reficit vires, puhkus, reficere, reficere, se tegusõna, mis on, kuulub kolmandale pöörkonnale,
kosuttama, tugevdama, parandama, kordasama. Siinä me voimme kasvata tätä ilusti tekosyynä taastama. Niin, puhkus, taasta, mitä akkusatiivis olevat syynä? Jout. Which is jout, voimeit. Järminen lause on vivat, kreskat, floreat. Vivat, kreskat, floreat. Floreo, florere on oitsema. Vivo, vivere on elämä, se söylä jopa esines varen. Ja kresko, crescere, crescere on kasvama. Ja sitten voimme sitä tulkita niin modi, että elagu, vivat, kreskat, kasvagu ja floreat, oitsegu. Leemme järmise lause juurde, missä on Seneca lause. Rex est, qui metuit nil, rex est, qui cupiet nil. Nil cordu, kas corda, se on siis mitaki, mitte mitaki. Siis esine kaks corda est, tekosyynä olema, kolmas isik, ainsus est, on. Jopa esines kavaren, kaksoja jopa saimme kette. Qui esines kavaren, se oli siis se sidov assessorna, tenda pronomen relativum, seces. Rex, rex regis, rex regis, se on kuningas. Rex on esine siis nominativis. Rex est, qui metuit nil, rex est, qui cupiet nil. Se, kes, viitame inimene, kes, ei karda, metuit nil, ei karda mitagi. Ega cupiet nil, ega ihalda mitagi. Rex est. On kuningas. Ja kuningas on se, kes. Lemme järmise lause juurde Senecast. Sera in fundo parsimonia. Parsimonia esine sin, son naisost söna, mis esine sin nominativis, ainsuses. Tähendab sehtlikust, kokkuhoidlikust iseenesest nimisõnana. Seera, seera on omadus sõna. Seerus, seera, seerum. Seerus, meso puhul, seera, naiso puhul ja seerum, kesso puhul. Kuna parsimonia on naisost sõna, siis pea ühilduma naisost. Meni omadussõnana, mis on siis naisost, omadussõna, naisost vormiga. Meil on siis tõlkes. Põh in fundo, in plus ablatiivi. Fundus, fundi on põhi. In fundo, põhjas. Võime lisata selleks, et selle lause tähendus olisi rikkalikum ja arusaadavam, kui neppu põhjas. Sera parsimonia on otseses tõlkes, sehtlikus või kokkuhoidlikus hiiline, juba liiga hiiline. Siis me võime tõlkida niimoodi, kui neppud põhjas on hiilja kokkuhoida. See tähendab, see hiiline kokkuhoidlikus või muuta. Selliseks lauseks on hiilja kokkuhoida. Järmise lause juurde. Per aspera ad astra. Per aspera ad astra. Väga tuntu, hästi tihti tuntut lause. Kasutas oli isegi Italia mereväes. Aspera. Aspera asperum. Se on omadussõna.
sun epätasainen tea aske konernik. Astrum on lihne astrum astri, se on keskisuust. Se on ainsuus ja se tehdä viitaevas. Ja sitten per on asesöönä, mille järnep akkusatiivis olevat söönä. Se tehdä se aspera, per aspera ad astra. Me voimme söönä söönä niin moni tölkitä. Per tehdä läpi, kaudu, raskuste kaudu, läpi raskuste, läpi raskette situazioni, läpi raskette olukordade. Ad astra, ad on assessöna, mille järne akkusativ. Astra on siis mitmus, kesksostsöna ja akkusativist. Lebi raskuste taiva pole, vi tehtede pole. Järne lause on audiatu et altera pars. Audiatu. Audiatu on tegusena, verb, uedis, se on siis olevik, se on preses, se on konjunktiv passivis, kulattagu, kulattagu, audiatur. Et altera pars, pars on osa, se on kuin part, ingliskeeles, pars, altera, altera, alterus, alterum. Altera on teine. Tessugune, teine. Ja siis audiatur altera pars. Kullattagu era teine pol. Kullattagu ka era teine pol. Juhul kui on tegu mingi kohtuliku vaidlusega või tüliga. Siis lemme järgmise lause juurde. Ja siin ma voin lühidalt lisata ainult seda, et kuna siin adiatur on konjunktiivis ja konjunktiiviga tahetakse väljendada soovi, esmärki ja järjendust. Järgmine lause. Finis, koronat opus. Finis, finis, sama vorm, nii nominatiivis kui ka genitiivis, on naisoost sõna, finis on lõpp, the end, lõpp. Koronat on kolmas isik oleviku vormis, koronare, kronima, koronat, kronib. Ja opus, opus on töö, on tegevus, on isegi vaev, jõupingutus, aga opus nende muusikas kasutusel on ka mitugi kunstiteos või raamat. Ja siis mida see tähendab see lause? Finis koronat opus, et lõpp kroonib tööd. Ja opus on kesksoost sõna, see tähendab, et see vorm nominatiivis ja akkusatiivis on sama, see ei muutu. Finis koronat opus, lõpp kroonib tööd.